Hi mga besh! Welcome sa part 2 ng sunflower tutorial. This time, gagawa naman tayo ng petals ng sunflower at maglalagay tayo ng fiber fill sa loob ng sunflower face natin para maging matambok. Kaya, to secure the fiber fill sa loob ng sunflower face natin, kailangan natin gumawa ng pouch. With that said, kailangan natin ng additional materials such as old cloth na light color, thread, and needle. Optional lang naman ang step na ito. Para lang ito sa mga sensitive ang ilong at gustong makasiguro na walang fiber fill na lumabas sa butas-butas ng sunflower face nila. Pwede din naman tayong gumamit ng mga lumang tela or yarn para maging palaman or filler. If yun ang gagamitin nyo, no need na gumawa tayo ng pouch. Just make sure lang na light color yung mga yarn na gagamitin nyo o kaya naman cloth para hindi siya halata sa mga butas ng sunflower. Now, let's start our part 2 tutorial. Una, gagawa muna tayo ng pouch at kailangan nyo lang sukatin kung gaano kalaking circle or gaano kalaking pouch ang gagawin nyo. In my case, nakahanap ako ng takip ng container na kasing laki lang din ng sunflower face ko. Secure the edges with running stitch. Tahiin nyo lang halfway para malaki pa yung opening niya na paglalagyan natin ng filler mamaya. This time, gagawin naman natin ang ating petals. Una, pagtapatin natin yung dalawang circle crochet. Hanapin yung last stitch ng bawat circle dahil ito ang magiging starting point natin. Itago ang mga excess yarn sa loob ng dalawang circle crochet at maglagay ng stitch marker to secure both circles. Una, gagawa muna tayo ng slip stitch gamit ang yellow na yarn. Insert your hook on the first stitch, grab a yarn, pull through our first stitch, grab a yarn, and pull through one loop. At yan na ang ating slip stitch. Next, insert your hook on the same stitch. Grab a yarn and pull through the first stitch and grab a yarn and pull through 2 loops. At yan na ang ating single crochet. Huwag kalimutang itago yung excess yarn sa loob ng circles. At this time, para sa ating second stitch, gagawa tayo ng double crochet. Yarn over, insert your hook on the second stitch, grab a yarn, pull through. Dapat meron kang 3 loops sa iyong hook. Now, grab a yarn and pull through 2 loops. Dapat merong 2 loop na matitira sa iyong hook. And grab a yarn and pull through 2 loops. For our treble crochet, yarn over twice, dapat merong
3 loops sa ating hook. Insert your hook on the same stitch. Grab a yarn and pull through. Dapat meron tayong 4 na loops sa ating hook. Grab a yarn, pull through 2 loops. Dapat merong 3 loops sa ating hook. Now grab a yarn, pull through 2 loops. Dapat meron ulit 2 loops sa ating hook, and grab a yarn and pull through 2 loops. Para sa ating double treble crochet, yarn over 3 times. Dapat merong 4 na loops sa ating hook. Insert your hook on the same stitch. Grab a yarn and pull through. Dapat meron tayong 5 loops sa ating hook. Now, grab a yarn and pull through 2 loops. Grab a yarn and pull through 2 loops. Grab a yarn and pull through 2 loops. And grab a yarn and pull through the last 2 loops. Chain 3, 1, 2, 3. And slip stitch on the first chain. Ginagawa natin ito para sa pointy part ng ating petal or yung tip niya. At mas ma-appreciate nyo yan mamaya kapag matatapos na natin yung first petal. Maglalagay naman tayo ng double treble crochet sa third stitch. So yarn over 3 times. Insert your hook on the third stitch. Grab a yarn and pull through. Dapat meron tayong 5 loops sa ating hook. Grab a yarn and pull through 2 loops. Dapat merong 4 na loops sa ating hook. Grab a yarn and pull through 2 loops. Dapat merong 3 loop na matitira sa ating hook. Grab a yarn and pull through 2 loops. And grab a yarn and pull through the last 2 loops. Next, on the same stitch, maglalagay tayo ng treble crochet. So yarn over twice. Insert your hook on the same stitch, grab a yarn and pull through. Now, grab a yarn and pull through 2 loops. Grab a yarn and pull through another 2 loops. And grab a yarn and pull through the last 2 loops. On the same stitch, let's insert double crochet. So yarn over, insert your hook on the same stitch, grab a yarn and pull through, grab a yarn and pull through 2 loops, and grab a yarn and pull through the last 2 loops. Now, maglalagay tayo ng single crochet sa 4th stitch. So, insert your hook on the 4th stitch, grab a yarn and pull through, and grab a yarn and pull through 2 loops. At yan na, nagawa na natin yung ating first petal. On the 5th stitch, sisimulan naman natin yung second petal natin. So, gagawin nyo lang din yung ginawa natin kanina. Sa 5th stitch,
magda-double crochet tayo, triple crochet, double triple crochet, chain 3, at mag-slip stitch on the first chain. On the 6th stitch, magda-double triple crochet tayo, triple crochet at double crochet. Single crochet on the 7th stitch, second petal complete. Ulit-ulitin nyo lang yung pattern natin hanggang sa makarami kayo ng paggawa ng petals. This time, maglalagay na tayo ng fiber fill sa loob ng ating sunflower. Ngayon, kunin na natin yung ating pouch na ginawa kanina. Ilagay nyo lang yan sa loob ng sunflower at pwede nyo nang lagyan ng fiber fill. Ngayon, kung ayaw nyo gumamit ng fiber fill, pwede naman kayong gumamit ng mga lumang tela o kaya naman mga tira-tirang yarn. I-secure na natin ngayon yung edges ng running stitch, pero wag nyo din talagang totally close para mamaya kung gusto nyo pang mas matambok yung sunflower nyo, pwede nyo pang dagdagan ng fiber fill. And then, continue making your petals at kita-kita tayo mamaya kapag nandun na tayo sa end part. Katulad ng sinabi ko kanina, kung gusto nyo mas matambok yung sunflower nyo, pwede nyo pang dagdagan. Kung happy na kayo sa itsura ng sunflower nyo, pwede nyo na ituloy yung paggawa ng petals nyo para i-close yung sunflower. Para sa last stitch, maglalagay tayo ng single crochet at magsi-slip stitch sa pinaka first stitch natin kanina. Lastly, i-weave natin sa paligid ng sunflower petals ang nagtitira nating yarn para matago ito.
We're done with part 2. Thank you and please check out the description box para naman sa part 3 or paglalagay ng stem ng ating sunflower. See you!